Croeso I barc castell Ffonmon. Mae'r sioe fan hyn yn y fro wedi bod yn mynd ers 1772. A fel gallwch chi weld o'r cystadlaethau, a'r stondinau, a'r tyrfeidd anferth yma, am sioe un dydd, mae'n dipyn o beth. Mae'r sioe bron I 200 o flynyddoedd oed. Diwrnod arbennig I calendar y flo. Sioe fwyaf un diwrnod Cymru yw hi, a ni bron cael 20,000 o bobl yn y dydd a dros 200 o stondinau. Wel, mae ngŵr I yn show jumper, so mae'n cystadlu yma heddiw gyda ceffylau. Mae'n special iawn I fi'n bersonol, achos nes I symud o Aberystwyth I fyw lawr yn y fro, a mae Clwb Femyr Ifanc yn glos iawn yma, a mae'r gymuned ffermio wedi creu y sioe yma, a mae'n ffantastig, mae'n gymaint o bethau I wneud. Dyn ni'n mwynhau fel teulu I dod yma hefyd. Ers faint I chi wedi bod yn dod i'r sioe yma? Wedi dod i'r sioe os byddi 45 o blynyddoedd. Dych chi ddim yn dangos blwyddyn ma, ond chi wedi dangos ar hyd y blynyddoedd, ydych chi? Odo. A wedi ennill grŵp o tair buwch mewn llaeth. Byddi, mae'n lliadig o weitha. A wedi cael y 5 campor hefyd yma gyda'r buwch eisiau. Be sy'n neud mor arbennig? Y sioe ma yn benodol, de? Wel, siawr lleol yn dyfa, mae'n yna gwniaeth mawr, a ddim bell I drefeili, a maen nhw wedi dod I pethach at ei gilydd mor dda. Mae mor hanodd, a mae popeth, os wedi gwneud ticking over nicely. Hwn yw'r tro gyntaf fi wedi bod eriod I sioe yn Bro Morgannwg. A, wel, byddwn ni byth di meddwl bod sioe mor fawr a beth yw e. Mae lot o bethau I wneud I pobl hynna a hefyd rai bach. Mae fe'n good family day out. Be ti wedi mwynhau yma? Fi'n hoffi gwylio pan nhw'n woodcutters a ni'n mynd I gweld tîm rygbi. Fi'n hoffi fi'n meddwl mae'n rhywbeth gwahanol I wneud. Mae'n hwyl. Hefyd, hoffi y bwyd. Mae'r ceffylu'n neidio mewn un o'r rings. Mae'r rhai sy'n cael ei dangos yn y gweddill, a wedyn mae'r sioe amaeth gyda'r dafad a'r bichod yn cael ei jydgio nawr. Tro gyntaf fi'n dod o Aberteifi, so fi'n dod yn eitha bell, ond mae menyw yn byw yn Bryden nawr, so fi'n dod lan da hi I sioe. A beth ych chi'n neud ma heddi? Mae cwpl o eisiau yn ein sioe heddi, a mae really good. A beth sy'n ddiddorol hefyd, I grwtyn o Aberteifi sy'n gyfarwydd ar elfen gymunedol na o'ch sioe chi yn lleol, ti yn cael timlo'n cymunedol fan hyn hefyd, nag i ti? Odo, mae pobl yn dod lan I siarad, a mae'n siarad beth da bethau, mae'n really cymunedol ma, mae'n eitha good ar un. Felly, y gobeith heddi yw beth? Ennill a cwpl o beints ar ddiwedd y dydd I ddathlu, Ennill a cwpl o beints, fel am ai. Mae'r sioe Bro Morgannwg yn wirioneddol yn ffantastig. Hwn dwi'n meddwl yw'r sioe un dydd gorau sy'n Nghymru. Mae wedi cadw I graidd yn y byd amaethyddol. Mae'r anifeiliaid yn ganol I bob dim sy'n mynd mlaen. Mae'n amlwg yn ardal amaethyddol ofnadw, ond hefyd mae'n denu pobl o'r Bari, mae'n denu pobl o Ben y Bont ac o Gaerdydd. So felly mae hwn yn y de yn sicr un o'r sioeau gorau yng Nghymru.